Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bosku Kembali lagi di channel Selus EDS Jadi kali ini aku mau membagikan Apa visa 3 bulan Atau visa kunjungan keluarga ya dan apakah visa tiga bulan itu bisa untuk bekerja kita di sana ya? Jadi sebelum itu Aku mau mengucapkan terima kasih banyak ya, bosku. Ya, bagi yang sudah bantu like dan subscribe ke channel aku ini, ya, aku doakan kalian semua sehat selalu, banyak rezeki, dan bagi yang pengen jalan-jalan ke Singapura atau ke Malaysia, aku doakan lancar tanpa ada hambatan, ya. Oke, jadi kita akan membahas visa tiga bulan ya. Visa tiga bulan atau visa kunjungan keluarga adalah sejenis dokumen. Ya bosku ya, sejenis dokumen yang dikeluarkan oleh pegawai imigrasi kepada warga asing yang akan masuk ke negara tujuan misalnya di negara Singapura atau Malaysia ya jadi kita ini bisa tinggal di negara tersebut dalam masa tiga bulan atau 90 hari ya bosku Sebelum datang ke negara tersebut, kita bisa mengajukan di kedutaan Singapura atau Malaysia yang berada di Indonesia. Jadi kamu harus melampiarkan surat undangan dari keluarga kamu yang berada di negara tersebut ya bosku ya. Contohnya ada makcik kamu atau pakcik kamu. Yang dia sudah jadi orang situ, contohnya udah IC situ ya. Jadi, kamu minta surat undangan gitu ya, udah benar-benar jadi orang situ, orang tetap situ, udah IC gitu ya. Dan mereka ya, dan mereka harus bisa menunjukkan bukti-bukti, surat-surat untuk menjadikan penjamin selama kamu berada di negara tersebut ya, Bosku. Jadi untuk menjamin kalian itu syarat untuk bikin visa itu, Bosku. Kita pakai surat itu, yang kedua paspor yang asli, yang ketiga fotokopi KTP yang keempat foto empat kali enam dua lembar ya. Yang kelima sertifikat vaksin ya bosku ya. Syarat untuk buat visa tiga bulan atau visa kunjungan keluarga ya. Jadi visa tiga bulan itu ya tidak boleh untuk bekerja ya bosku ya. Visa tiga bulan tidak boleh untuk bekerja atau buat jalan-jalan untuk pelancong-pelancong itu yang biasa melancong satu bulan atau ya satu bulan ya. Kayak macam semacam satu minggu, dua minggu balik gitu, tak boleh ya memakai visa ini ya. Jadi orang yang bisa memakai visa tiga bulan ini orang yang benar-benar kayak macam ada kepentingan lah itu. Contohnya ada keluarga kita sakit di sana. Jadi membutuhkan kita untuk merawat atau apa gitulah intinya ya. Contohnya siapa tahu kita ada bisnis sama orang orang situ contohnya sama orang Malaysia, entah sama orang Singapura gitu. Jadi ketika ada rapat bisnis itu dalam dia membutuhkan waktu itu dalam masa 2 bulan lebih. Jadi kita bisa membuat visa ini ya. Tapi ya syaratnya ya itu ya kita harus minta surat itu Surat penjamin dari sana Jadi visa tiga bulan ini tidak bisa untuk bekerja ya bosku ya Visa tiga bulan tidak bisa untuk bekerja Kalau kita buat visa tiga bulan untuk bekerja nanti gawat itu Nanti kita bisa kena saman Kita melanggar peraturan yang ada di negara tersebut ya Jadi aku mau bagi pengalaman juga ya Jadi kemarin itu aku bikin visa itu Bukan aku sendiri yang buat ya Jadi aku lalu calo Lalu tekong ya dibilang ya Jadi ceritakan aku kan orang Batam jadi jadi kalau aku ngurus sendiri gitu ke Jakarta itu banyak loh habisnya jadi contoh lah aku kemarin bikin visa ini 2 juta ya itu murah lah karena kalau aku pikir-pikir kemarin kalau aku ngurus sendiri imang sudah dibagi itu ya aku kemarin ya kalau kita ngurus sendiri contohnya kita beli tiket dari Batam ke Jakarta itu udah berapa sekali jalan udah satu juta setengah Dua, dua, kali jalan udah 3 juta belum lagi makan lah inilah itulah habis banyak aku itulah aku lalu tekong ya, ya. aku bikin bisa itu lalu tekong bukan aku yang nekong ya bosku ya jadi kan banyak sekali yang komen di kolom komentar kemarin ya banyak yang minta tolong suruh antar masuk lah suruh bantu kenapa nggak bisa masuk-masuk ke Malaysia lah jadi aku nggak bisa bantu ya bosku ya Cuma aku bisa membagikan saran-saran kayak gitu-gitu aja yang di video-video yang lain ya Jadi syarat buat visa itu ya bosku ya Jadi kita minta surat undangan, contoh kita ada pakcik atau macik kamu minta surat undangan dari negara tersebut ya Lepas itu Dikirim melalui email, nah, lepas dari email baru kita print gitu. Kalau kita pengen ngurus sendiri, karena ngurus visa sendiri itu sangat murah, loh, cuma 700-an dia. Kalau kita ngurus sendiri, kalau kita lalu tekong, apa lalu PT gitu, mahal dia. Ada yang 3 juta lebih, ada yang 3 juta, ada yang 2 juta. Tergantunglah orang itu berapa gitu kan, tergantung kepercayaan kita masing-masing ya, bosku ya. Jadi aku kemarin bikin visa kayak gitu. Kalau aku ngurus sendiri banyak itunya banyak pengeluaran. Jadi aku minta tolong sama itu tekong. Suruh buatkan. Visa tiga bulan atau visa kunjungan keluarga. Jadi kalau visa tiga bulan itu nggak bisa untuk bekerja ya bosku ya. Jangan dibuat bekerja kalau buat visa tiga bulan itu sangat dilarang. Apalagi buat orang melancong ya biasa melancong satu minggu, dua minggu, sepuluh hari itu nggak bisa dipakai ya. Jadi yang bisa memakai visa tiga bulan itu orang yang penting ya. Contohnya ada keluarga yang benar di sana lagi sakit, apalagi apa gitu ya.